Ipapakanta ako sa inyo. Kantayin niyo yung bahay kubo. Bahay kubo, kahit munti. Okay. Ibahin natin yung tono. Kantayin niyo yung bahay kubo sa ibang tono. Bahay kubo, kahit na munti. Bahay kubo, Hindi, huwag mo kahit na kakalimutan mo yung munti. mga 10 beses. Ayong ulitin niyo. Bahay kubo, Umi. kahit na munti. Bahay kubo, 10 beses. kahit na panti. Munti. Bahay kubo, kahit na munti. Bahay kubo, kahit May na tapa munti. bukas. Bahay kubo, kahit na munti. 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 Kantayin niyo ngayon yung bahay kubo sa tunay na boses. Bahay kubo, kahit na bahay. Yun yun! Yung kinanta nyo kanina ka! Yung kinanta nyo kanina! Bahay kubo, kahit... Bahay kubo, bahay kubo, kahit munti. Galing nga!